Rongpipi, Manoj Milik, alanglitum henlo, alanglitum ke APSM Sing Ingti, Kama Phangcho, latum ke Bilivar Church, Mentaro arong pen, Kensing Rong, Angbura Hanse, Prema Sing Kro, Komal Sing Kro, Phudang Rongpipi. Jiten Tisso, alanglitum ke ahemtun penlo. Phudang Ronghangpi, Aruti Teronpi, alanglitum henlo, lake kehai Ronghang APHLC Youth Wing penlo. Kedamtang ke APHLC aphansi alanglitum vote pilo, sita non abangke Bharatiya Janata Party aphansi alanglitum vote pipo. Pen ilitum aphan. Raju Tisso zindabad. Raju Tisso zindabad. APHLC pen alanglitum ke. Recruit PAPS bisarpo pen. Robi Singnar, Bodon Singnar, Jirsong Singnar, Jirmon Tisso. Alanglitum henlo, alanglitum bang krehini. APHLC kedamtang ta alanglitum APHLC aphan vote kechok pensi kepahai atumlo. Non abangke BJP. Ula, bisarpo arhu ponpet pen. Bisarpo arhu ponpet pen. Lake, oka atovar lo, atovar ta themuchotji, la non atovar asoso ason kali, atovar ta themuchotlo. Halahai ke komatlo eviction kuri ke lake. Karbi Anglong Autonomous Council atumsi eviction akam klemlo. Nangtum kadokave ahirjume enpon pen. Nangtum kadokave ajakong enpon pensi eviction akam klemlo. Labangso eviction akam keklem abangke Sixth Schedule ajakong pensi keklemlo. Sixth Schedule ajakong pen. Sitame latum rong keponji abang kadokave ta BJP a-candidate aphansi vote pipo ilitum. A-candidate ke Amarsing Tisso ta haipo. Lapen ke dolong ta tangpo. Dong lake. Lake non ketheklong tang an akam lo. Non pen party la Parlongkam jitu Shakti Kendra. Laso Shakti Kendra under polling station kethom do. Beloghat left right, lapente Dikrutpi LP School. La kethom polling station pangrum pen jitu ladak rat PIC amei. So, isi public meeting nelitum padolo. Laso public meeting along abangsi penang an kaprek kaprek asong along, leke APHLC lapente Congress aso asong pen nangjoin dun abangphu atum do, APHLC pen abangke total 85 le do klem abangphu. APHLC along klem abangphu atum abangsi BJP along join dun do. Lapente Congress pen abangke more than 56 klem abangphu atum abang BJP along nangjoin dun. Lasi ladak pini labangso jitu rat ameipi kepado along ongdung arat ladak pini ladak chetong. Ladak ongdung arat atum abangta la non kevangji election abangke la jitu Bharatiya Janata Party pen kechetoidun ake Amarsing Tisso aphansi pehaivekpo pu ladak rat ameipi alongsi kadokave ta lamchak nangchipidun. Lapen alanglitum isi alam kaningje do, je Bharatiya Janata Party lake kedamtang jitu 10 bosor central along, lapen non 7 years ino running lo, dak Assam along, lapen ladak council along ta ningkan throksi ne dolo, la Honorable CEM sir nangkachari Karbi Anglong along. Lasi lahei keklem kedam kethekdun long pen, keklem kedam pen neli kini lahei kethekdun long pen neli si alanglitum abang ladak nangkachiningri, la kaprek a-party atum abang lam chepaklang, lam chepaklang. Lasi bihek ke Honorable CEM sir kehai keklem kedam abang akimi labangso alamthe si alanglitum pen chepaklang, so si alanglitum nangkejong. Bihek ke lam onsam alam ta isi lo, isi peace, laso environment kevan thek, la song pho ne song throk ne do la suluk sodak asong atum aphan Government of Assam, Government of India pen pachingkidun pen atum pen agreement pachethok pen pini monsam dolo, ayan dolo. Pini atum aning samlo keklem kedam. Thang a problem avelo, do lahei alamthe ta alanglitum aning sam chepaklang, Honorable CEM sir kehai aphan. Lapente la infrastructure jitu development alam abangke laso aphuthak puson alanglitum ahin pen aning kangsam lapuson kachepaklang do pini amei along alanglitum aning kangsam chepaklang. Lalo lasi athepi abangke pini ladak kachetong an atum abang ta non epoi labangso election along abangke Bharatiya Janata Party candidate Amarsing, ke Amarsing Tisso abangke ongdung. Athema BJP atum ke ingthirklong, lapen ingkangklong, lapen monit aphan setame penang an kerap do. Orunodoi pen chenglok, scholarship, lapen keduk kelak, ni jangre, hemcher hemplak atum aphan setame alanglitum ke akerap thektik. Lapusi nelitum neli chikisi pini dak nelitum meeting along setame joining program along nangjoin un. Kedamtang ningkan ko-an ke alanglitum torchlight pensi alanglitum kedang an asar-ilo, torchoklo, torchlight ta sini chok. Sitame sarpi sarpo pirthe monit atum aphan bibi akithi thanlo, torch henlo APHLC symbol ke. Than lap aphi le non ke kesi a-symbol pen alanglitum lake nangpuji monit atum. Chelar boi ahormu kali lake komat nelitum setame ning oilak.